Departamentu Tránzitu Seguransa Rodoviária Nasionál, Polísia Nasionál Timor-Leste, rejistu kazu timoroan lakon vida hamutuk na'in 28, kauza husi asidente tráfegu durante fulan Janeiru to'o Maiu tinan ne'e. Xefe Departamentu Tránzitu Seguransa Rodoviária Nasionál, Superintendente Polísia António da Luz, liuhusi konferénsia imprensa ne'ebé realiza iha sala konferénsia Komandu Jerál PNTL Caicoli, Dili, segunda-feira, loron 12, fulan Juñu, tinan 2023. Prosesu ba tribunál hamutuk 23. Sei iha prosesu nia laran hamutuk 361. I rezolve família 366. Ida-ne'e maka prosesu sira ne'ebé la'o. Ema lakon vida hira durante ne'e? Ema lakon vida hamutuk 28. Kanek kamaan 1016, kanek todan 161. Nia kauza ba asidente ne'e rasik saida, husi ne'ebé? Iha ne'e, iha fatór haat. Ida, fatór ema ne'e rasik, hamutuk 90%. Katak nia la kontrola, depois dala ruma lanu, dala ruma seidauk hatene lori motór, maibé hakarak. Entaun kazu. Fatór hirak ne'ebé kauza ba asidente tráfegu ne'e maka tanba ema ne'e rasik la kontrola an bainhira kondús motór ou kareta iha estrada públiku, balun mós tanba kondisaun lanu. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.